Ja, grüß eich, servus. Hoi, toi, toi, toi. Mir haben heit Ü30 Party, gell? Haha, wollts du jetzt mein Ausweis sehen, oder was? Na, an Ausweis net, aber. So, so a Ü30 Party is das. Also, ja, mein Zeig. Aufgetragen. Petra, den lassen mer durch. Wie is bei der kalt, ne? Es hat minus 3 Grad. Ja, dann komm. Lass. Ja, was is jetzt mit dir, ha? Ich hab mir's anders überlegt. Ich geh zum Hirschbräu, da feiern seit die 20er. Ja, dann, Petra, packen mer's. Freilich, auf geht's. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.